Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Jihad mani kurbani don, fitna fasad noi. Jihad goró Mog Borma loi, Rohingya loi noi. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 29 tarík, 6 mac, 2024, kessú hóbor hóbori loi onorár muúntu házir óiyi añí. Tóile yiántun fottóm fáçor mazé ziyán news aiccé, híyanor mazé ziyán de asé Arjentinar kuthor mazé de asé ziyán añárár Brukeri president Mastor Tun King or torfóttun de asé ziyán mamla goijjé. Mamla híyan eddúr foijjonto giyé zaiyaré ziín mamla salai loiyar de asé, ítarar torfóttun de asé ziyán dorhásto tulí diyé híyan de asé só zonolla, mani taráre dóri felaibólla buli hoiyaré de asé dorhás híyan already adalotor mazé gotá hailla tulí de felaiyé, ítaralla de asé ki goríbolla, adalotottún fáisala nama niyalaibólla tará só zonoré dóribolla. Tóile tará só zon ziín de asé dóribo hoór, héçe bútore de asé ek lombóror mazé óilde Min Aung Hlaing, dui lombóror mazé óilde Su Win hoódde íte, tarfore tin lombóror mazé zibá Lieutenant General Aung Kyaw Zaw asé íba, ar uggúa óilde Major General Maung Maung Su, ar uggúa óilde Brigadier General Aung Aung, ar uggúa óilde zibá fulicor divisionor commander, fulic kormokota Kyaw Win hoódde íte sóo só zonor de asé tarálla gereftari zari goríbolla de asé, tará already hagos kuthor mazé tulí de felaiyé. Tóile kuthé rai fáisala goríle tarfore tarálla ki óibo hoódde, taráre de asé mani ze honó zagattú taráre dóribo, héen hoiyére news motafek zana giyé. Tóile Burmese Rohingya Organization UK, zibá de asé añárár Brukeri president Mastor Tun King asé, íbaye de asé Rohingya ókkolore genocide goijjé de híyanor mutallek 2019 or mazé de asé ziyán Arjentinar kuthor mazé de asé ziyán bisar tuillé híyanor mamla híyan de asé Rohingyare genocide goijjé de híyanor mutallek de asé eddúr foijjonto giyé zeddúr mani tará só zonor de asé ki ófan mani taráre dóri fela fán héen hoiyére de asé tará hagos híyan already ki gorí felaiyé, Arjentinar kuthor mazé tulí diyé. Lastottún aiyére ebbe sáf gorí Mastor Tun King hoódde íbaye hoódde ki Min Aung Hlaing sóo só zon ítarattún de asé tarár life mani tará ziyól hánar mazé zagói de héndilla de asé ki ófan tarálla fáisala mani ola fán héen hoiyére de asé tar íbar torfóttun request goijjé. Yián óilde Kethe midiyar report. Yiántun ekkán óilde arekkán news, yián óilde Bangladecor zibá de asé címanar border guard fulicor dhoóñr asé yá, zibá íbar torfóttun de asé ekkán report. E hoódde íba de asé Bangladecólla de asé honó dhoró no, e añárálla honó ki di no fare, dhor di no fare, ítara de asé dol híba añárár honó bondú yó no. Bangladecor border guard zibá de asé General Muhammad Ashrafuzzaman Siddiqui hoór híbar torfóttun hoódde, zibá e party asé híba Bangladecólla buli de asé honó húmki hoilé dhor no, ar de asé ítara añárár dustó yó no. Híyanor mutallek de asé sambadik ókkole híbattún sual goijjé de thaimor mazé híbaye hoódde Bangladecor nafor doijja ziyán asé híyanor mazé Bormar torfóttun guli salailé de guli foijjé. Híyanor zoriya Bangladesh Border Guard BGB r general zibá Siddiqui asé híbaye Junor 27 tarík de asé Saint Martin hoódde híyanor mazé uggúa de asé íbaye ki goijjé, boithók goijjé. Boithókor mazé de asé sambadik ókkolore hotá yián hoiyé, zibá e hoódde íba de asé añárár honó bondú yó no ba dustó yó no, ar de asé e hoódde íba de asé añárár ducmon ó no, ítaralloi añárálloi aré tarálla buli añáráttu dhora foredde héen ó no. Íbar torfóttun aró hoódde ki military adde ziín biplobi party uiththé asé, ítarare de asé añára ki gorí di, mana gorí di, ar de asé ítara añárar híkka ki nogoríbo, honó hámla nogoríbo, héen hoiyaré sambadik ókkolore juab diyé. Yián óilde ei senabahini, zibá senabahini no, zibá de asé border guard BGB r dhoóñr asé, híbar torfóttun report. Yián óilde Narendra News or motafek uçí aiccé. Yiántun arekkán news, yián óilde ziín de asé ALA re military loi maramari ónor zoriya Busidong elakattún Háttan foijjonto farare faijja manúic ókkolore, Rohingya manúicore gór sára tor sára gorí felailde ziín manúic ókkol asé. Te manúic híinore de asé zar zar farar mazé taré taré wafes zaibólla buli hoiyaré e torfóttun de asé order diyé héen hoiyaré de asé news motafek zana giyé. Ziín óilde yar agottún Busidongor mazé ziín ALA re military loi maramari ónor zoriya kessú manúic ókkol héçe mara yó giyé, bec manúic de asé gór sára tor sára ói giyé goi, Háttan fara de asé guñça háli gorí di felail, háli gorí dilde fara híinor manúic ókkol. zar zar góror mazé tará tará wafes zaibolla de asé ki gorí diyé, torfóttun order goijjé, héen hoói news motabek zana. Tóile de asé zará manúic niyoli zonor zoriya guru, moóic, sóol ókkol héndilla de asé januar ókkol ziín decóitta ókkolottu Ruáingga ókkolottu accíl de asé híin taráttu ki ói giyé goi, azi giyé goi, híin de asé tarár átottun hári giyé goi. Te Ruáingga ókkolor torfóttun ze cómot mazé asé, ei bagiye taráre de asé niyalai de féler, ei parti ókkole zehón niyalai de féler, tohón Ruáingga ókkole hoóilde añára guru, sóol, moóic, ziín só-sombotti ókkol asé, híin de bekkún céc ói zaiboi. Hítara tohón hoóilde ki, tuáñrar só-sombotti híin kessú noóibo, híin bekkín tákibo, héen hoiyére de asé tará hoóil, kintu aññí baade saádde híin ekkán ziníc tará nofa. Kintu zar zar góror mazé tará tará de asé ehón foóñiccé goi. Yián óilde Mongdu Daily Newsor report. Mor báiyain, yiántun arekkán report, Mongdur report. Tóile Mongdu townor elakar mazé asepacé ziín fara ókkol asé, fara ókkolor mazé asé, ei góli bodé ziín fot ókkol asé, fot híinor mazé asé, militarittún de asé, militarir torfóttun jet biman ókkol zaiyér de asé, endilla ei góli bodé mukamuki ziín zaga ókkol asé, híinor mazé asé, beca beci uottú aiyére hámla goijjé. Tóile de asé uottú aiyére hámla goijjé. Tóile Mongdur ekzon de asé, decóitta Ruáingga uggwar torfóttun de asé, hotá yián hoiyé. Tóile Mongdur mazé de asé, uottún aiyére jet biman ókkol aiyére de asé, beca beci endilla de asé, ei marer ziín de asé, ei parti ókkol góli bodé asé, héndilla eriya, héndilla elaka híinor mazé eriya. Tóile biyale de asé, biyailla 5-6 baze de asé, ekkán jet biman aiyére de asé, héndilla. Cúzafara hoódde, Cúzafarar uottún aiyére de asé, héndilla ki goijjé, bum hámla goijjé hoór. 28 tarík de asé, ei 6ta, 6 baze 10 minitor mazé yó héndilla aiyére maijjé goi. Toi héndilla de asé, 28 tarík abbar 12ta 30 minitor mazé maijjé de héndilla asé. Tóile de asé, 6ta 10 minitor mazé maijjé de asé, 4ta 10 minitor maijjé de asé, 27 tarík 3ta 50 minitor mazé de asé, héndilla háñt bar foijjonto de asé, militarir torfóttun de asé aiyére, uottún de asé jet biman di aiyére bum hámla ókkol goijjé. Ziín fara, ziínor mukamuki de asé, ei góli bodé, ei parti góli bodé zaga ókkol asé, híinor mazé asé, beca beci de asé, militari ókkolor torfóttun bum hámla ókkol goijjé, héen hoiyére de asé, report motabek zana giyé. Yián óilde Mongdu Daily Newsor report. Yiántun arekkán report, Mongdu ziyán de asé, Cúzafara hoór, Cúzafara yiánor mazé asé, ei drone adde bum hámla gorónor zoriya de asé, duwá Ruáinggar gura fua de asé mara giyé, héen hoiyére leikké. MDN Junor 28 tarík, Junor 28 tarík duijja 12 baze Arkan elakar mazé Mongdu cóoror ziyán de asé Cúzafara hoó, Cúzafara elakar mazé ei torfóttun drone hámla gorónor zoriya ze zagar mazé drone híba foijjé, bum híba foijjé, híyanor mazé zaga híyanot duwá Ruáinggar gura fua de asé mara giyé, hoiyére leikké. Duizon ziín gura fua moijjé, íin óilde uggwá óilde 10 bosóijja morotfua, ar uggwá óilde 8 bosóijja maiyafua. Tóile duizon de asé mara giyé, aró de asé 5 ótti 6 bosóijja héndilla onumanik duwá gura fua de asé mara giyé, íin de asé 5 bosóijja, 6 bosóijja héne hoór. Tóile hámla gorónor zoriya de asé aró mani héçe duk faiyé de héndilla yó asé. Yián óilde Mongdu Daily Newsor report. Yiántun arekkán report, yar agottún de asé 16 wán decé de asé Bormar loiyaré ziín lenden ókkol gorér, ostro besa kina gorér, ar bankor mutallek bankottu de asé tiya foicá lenden goijjé buli hoiyaré ziín Zatisonghor zimmadar zibá de asé Tom Andrews asé, híbaye ziyán de asé report goijjíl 26 tarík, zibá de asé Zatisonghor bicéc protinidhi Tom Andrews asé, híbaye de asé ekkán report nama bair goijjíl de héçe 16 wán decé de asé ki goijjé, bankor tiya foicá Bormar loiyaré lenden asé buli hoiyaré ziyán hotá hoiyé, híyanor mutallek héçe bútore Singapuror de asé bankor mutallek ó hotá híyan tuli ainné, Singapuror torfottún de asé híyanore sorasori no buli hoiyaré ki goijjé, juab diyé, héndilla aró hoyekkán decé ó juab diyé. Singapuror torfottún hoódde ziín de asé Bormar decóitta ókkole zat mani ham gorí zadde asé. Ar Bormar decóitta ókkolólla bóli añára sáñt dibolla razi así de, añára 2021 salor mazé militariye sorkar kub gorí lofélonor baade lóti añára héndilla lenden de asé bilkúl no gorí. Ar de asé añára goillé yó modot haré goríyum de, decóitta ókkolóre goríyum de, héen hoiyar de asé Singapuror torfottún juab diyé hás gorí. Tóile acá gorí onora añár hotá buzí faijjón. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.